Sarawule bad man, no. Yo, man a bad man. Karakonara boy, I'm bad. Sarawule bad man. I'm bad, oh. Bad man, real bad man, no. Karakonara boy, I'm bad, oh. I'm bad, oh. Typical bad man, oh, fele. Big man, oh, fele. Top man, oh, fele. Sarawule tycoon, oh, fele. M baadiŋolu, Big Banga, Sarakulle artistoo miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ, a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Big Banga, ate le fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ Gambia bankoo la president baa, President Adama Barrow, Gambia bankoo la alifaa baa, bii tiloo saayiŋ saayiŋ teŋ Ala ye Gambia karafa muŋ ma, President Adama Barrow, Big Banga bii a niŋ wo le ɲaa ye ɲoo je. Biriŋ ST niŋ a ye ɲoo je, Jizzle niŋ a ye ɲoo je. A niŋ Big Banga la bii beŋo ye muŋ kuulu le kacaa? I la beŋo daliiloo keta muŋ ne ti? Niŋ ali lafita ka a loŋ, ali tenteŋ ka bula nooma Active TV. Ŋa naa wo kibaaroo fata fata ali ye. The locations, the design, the materials used, all the way down to the latest details, are few of many things that we focused on when we envisioned the airport residency. As proud innovators of community estates, the airport residency in Old Yundum, a project by Swami India International, offers unique gated community with 3 and 4 bedroom villas and duplexes. Just 5 minutes away from the Banjul International Airport, luxury, convenience, and accessibility are some of the reasons you should consider this great housing opportunity. With a clubhouse, a playground, access roads, and parking facilities available for your dream home or a valuable investment, you will find all you need at Airport Residency here in Old Yundum. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. I naata bulloo jooraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa be jee. Simentoo be jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii, aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba, fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ ali ye Kitti Sillah Baa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kacaa ɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombalu la, ali ka miŋ je screen. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiya la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali la naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ moo la miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Niŋ i naata denkililaa la karoo la, i ka a fo muŋ ye ko Big Banga, Bangali, Sarakulle Badmano. Big Banga meets President Adama Barrow after Jizzle and ST. M baadiŋolu, Big Banga ate le fanaŋ keta moo ti a niŋ President Adama Barrow niŋ a ye ɲoo je, biriŋ ST niŋ Jizzle keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i fanalu niŋ a ye ɲoo je. This is what the star wrote on Instagram. Alhamdulillah. three times. It's another beautiful blessing day for Movement Banga, Soninkara music and GAM music. It was great opportunity meeting with the President, His Excellency Alhaji Adama Barrow. It was a success meeting. Thanks so much, His Excellency, for giving us this great opportunity with my team for the support of GAM music. Special thanks to Mrs. Drame. We really appreciate the support. May Allah continue to bless you and your family. Thanks. M baadiŋolu, Big Banga, miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ, artistoo mu a ti, a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Ate le ye ɲiŋ safeeroo ke a la official Instagram page to. A ye a yitandi ko a be Ala tentu la siiɲaa saba. Big Banga a ye a yitandi ko, a ko bii mu luŋo le ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke a la Movement Banga ye, Soninkara music ye, aniŋ GAM music. Movement Banga, wo le mu a la musical band ti, Soninkara music, wo le mu Soninkeelu, Sarakuloolu, i la musicoo, aniŋ GAM music, wo le mu Gambia bee la musicoo ti. A ko bii keta luŋ kummaayaariŋ baa ti. Big Banga ye a yitandi ko, a ko ɲiŋ mu opportunity baa le ti ka President Adama Barrow je. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke puru i niŋ His Excellency President Alhaji Adama Barrow ɲaa ye ɲoo je. A ko meeting miŋ ye a loŋ ko i ye a ke, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a taa kunta kayira kono. Big Banga ko a be President Adama Barrow tentu la puru a ye ɲiŋ opportunity miŋ dii itelu la teŋ. A ko anduŋ musoo bi jee i ka a fo miŋ ye ko Mrs. Drame, i be wo fanaŋ tentu la, i be a jayi la ka ɲiŋ kuwolu taamandi fo itelu niŋ president ɲaa ye ɲoo je. A ko a be duwaa la fo Ala maa, Ala si i tanka i niŋ i la dimbaayaalu. M baadiŋolu, Big Banga artistoo le mu miŋ ye a loŋ ko a darajata kendeke, kendeke, kendeke. Ate niŋ President Adama Barrow ɲaa ye ɲoo je Gambia bankoo kaŋ, biriŋ ST aniŋ Jizzle, i fanalu niŋ president ɲaa ye ɲoo je. To be honest, Big Banga is really one of the artists in the Gambia I have so much respect for. M baadiŋolu, Big Banga tooɲaa, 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 artistoo le mu miŋ ye a loŋ ko artistoolu kono Gambia bankoo kaŋ, a be moolu kono miŋ ye a loŋ ko ŋa a buuɲaa, ŋa a horomaa kendeke, kendeke, kendeke. Simply because the star always represent his culture, which is the Sarakule culture, in always all of his songs, which is really a great thing for an artist, because he is selling his culture to the world. M baadiŋolu, Big Banga, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a buuɲaa, ŋa a horomaa kendeke, kaatu moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la aadoo niŋ a la cosaanoo, a buka ɲina a la a la denkiloolu kono. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke artistoo la career kono, kaatu i la aadoo niŋ i la cosaanoo, puru ka a fintindi moolu ye, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be duniyaa tonkoŋ naanoo bee kaŋ, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. Big Banga just released the music video of Tongu, meaning the truth. You can all watch this amazing music video here on YouTube. Big Banga. Big Banga, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye denkiloo bondi, audio plus video, i ka a fo miŋ ye ko Tongu. Tongu, niŋ ali ye wo moyi Sarakule kaŋo to, wo le mu tooɲaa. The truth Angale kaŋo to, Big Banga ko tooɲaa. Ali ɲaa be looriŋ wo music video le kaŋ teŋ, atelu miŋ ye a loŋ ko ali maŋ a juubee, ali taa YouTube, Big Banga, niŋ ali ye a safee doroŋ, ali be ɲiŋ music video juubee la jee le. Anduŋ please, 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 ali kana ɲina ka subscribe a la channel to. Please don't forget to subscribe to his channel. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye ali ye miŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Sarakule Batmano, Bangali, Big Banga, ate le fanaŋ niŋ President Adama Barrow ɲaa ye ɲoo je, Gambia bankoo la alifaa baa. Big Banga ye a yitandi ko ɲiŋ beŋo de a kummaayaata kendeke fo Movement Banga, a kummaayaata kendeke fo Soninkara Music, a kummaayaata kendeke fo GAM Music. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. This is all I have for you today. This is Active TV Update. Tongu, eh, tongu. Kala tongu, kala la wai. Tongu, eh, tongu. Tongu, eh, tongu, eh. Sina tongu kɔnɔ da wai. A tɔgɔ. Mamugu de. Mamugu de. A tɔgɔ. Mamugu de. Mamugu, a tɔgɔ Mamugu de. Mamugu, a tɔgɔ Mamugu de. Mamugu, a tɔgɔ Tongu, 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 a tɔgɔ Tongu. Yoke, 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 yoke. Sigari, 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 Babangali. Akoro Basi. Has, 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 has. Badness card. Daddy J. Konada, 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 konada. Mofed Banga. Ricky. Sigari. Hamadu baby. Hamadu baby. Conte. Hamadu baby.